สวัสดีครับกลับมาพบกับแฟร์เพย์อีกครั้งนะครับในพาร์ทที่2นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังมากับเพื่อนผู้น่าสงสารของผมนะครับในพาร์ทที่2นะครับเหมือนเดิมนะครับยูฉันยังอยู่ที่นี่ I'm no expert but that seems more นี่ก็เป็นเรื่องราวต่อจากพาร์ทที่1นะครับก็คือมาถึงฮอกวอตส์แล้ว study this locket as soon as I can but first I must contact the ministry ตอนนี้เหมือนเราจะมาทันงานเลี้ยง George and be warned of Ranrock for the moment I ask that you keep all that's happened this evening between you and me of course sir ถ้าสมมติเปิดประตูเข้าไปแบบว่าคนที่ประชุมอยู่เป็นดับเบิลดอร์นี่ฮะไม่น่าใช่ ใจดับเบิลดอร์อยู่เป็นร้อยนะเมืองนี่ไงไม่มีใครเลยมีแต่พี่เครามองหน้ากันเหมือนแบบมีเข้าใจกันด้วยสายตาเลยนะ ไม่ต้องพูดอะไร Phineas Nigellus Black อะไร Phineas Black ชื่อของศาสตราจารย์คนเมื่อกี้หรือเปล่าอันนี้เป็นอาจารย์ใหญ่หรือเปล่าถอนหายใจด้วยนะ Fig nice of you to join us the sorting ceremony is over just Sirius Black ปะเนี่ย complications ต้นตระกูลหรือเปล่า It seems the goblin problem has Goblins I've no time for rumors Fig and I'm rapidly losing whatever patience I had left If ดูสันดานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย we might still be able to get you sorted this evening แต่ตระกูลแบ็คเขาแบบฟิลพวกชนชั้นสูงเท่าที่จำได้พาเดินซะก่อนเชิดซะเล่นด้วยภาพอัลต้าไฮนี่มันช่างสวยจริงอาจจะมีสะดุดเล็กน้อยนะครับต้องขอไปไว้ล่วงหน้าในบางช่วงนั้นในบางช่วงแต่เราอยากให้ experience มันดีเราก็เลยต้องอัด 4K You're just in time Have a seat นั่งเดมาได้เวลาพอดีเลยตาก็ยังค้ำเหมือนเดิมนี่มันลาบราดอร์เดย์แคปเหรอวะ ไม่น่าใช่คนละสี yes a bit older than the others aren't you You come here with preferences and preconceptions certain expectations มีช้อยให้เราเลือกอันนี้คือถ้าเราไม่ทำควิสมาต้องมาตอบคำถามตรงนี้ป่ะวะน่าจะเป็นเช่นนั้นรอไม่ไหวที่จะเริ่มเรียนแล้วรอไม่ไหวที่จะเริ่ม explore แล้วต้องอันล่างสิครับ I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds Indeed much can be gleaned by having an adventurous spirit but your professors have a great deal to teach you as well You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Ravenclaw ตรงนี้จริงๆมันเหมือนกับเปลี่ยนบ้านได้ถ้าเราไม่ชอบ Ravenclaw ใช่นี่ไงเรามาให้สุดเด็ดเราเลยเวนคอเราก็ต้องไปเดี๋ยวเลยเราไม่เปลี่ยนใจครับเราเลเวนคออยู่แล้ว accept house ส่วนผมได้บ้านไหนเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นดูนะครับตอนเพย์ซีออกนะครับผม You belong in Ravenclaw คนปรบมือให้เราบ้านซิลิฮิลีนยุคนี้นี่คือแบบนิสัยดีป่ะวะไม่รู้ไม่มีใครรู้มีเมื่อกี้มีตัดภาพไปฝั่งกริฟฟินดอร์ด้วยก็เลยเป็นคอแต่เราไม่ได้เห็นฝั่งของซินเชอรีนะThis year's Quidditch season has been cancelled เป็นที่โดนแคนเซิลเพราะมีคนบาดเจ็บEnough It's not as though I've banned flying altogether but Don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. มาโฟกัสเรื่องเรียนกันก่อนแล้วกันพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรทำอีกเยอะ I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow.
เริ่มเซ็ง โอ้แม่ง โอ้โหนักเรียนลุกเลยโอ้ไป ได้เสียงโหมาเมื่อกี้ Quite เออ โอ้โห It's lovely to meet you. เฮ้ยดูเขาแบบ Professor เขาแบบ Weasley, ไม่ค่อยเป็น would มิ you ต be รเท่าไหร่ so เว้ kind ย as to show our new student to หม their ดเลย common หมดห้องเลย I shall see to it, sir. เลยเนี่ย As I was saying, I'm Professor Professor Weasley. Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, เป็น Professor. มาพลุดรอนหรือว่า As หรือว่าอะไร Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. ไม่รู้เหมือนกัน Right this way. พาเราไป แต่ตัว ไหน เรา เนี่ย ไปบ้านนึง It's quite uncommon for a student to begin as a fifth แต่ตัว year. ละครมึงนี้หน้า Might ซีด be a แถม bit of ตา a ค้ำด้วยนะ challenge. เติมเยอะ One เติม I'm เยอะ sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the ได้ของ Ravenclaw ดี common มา room. เล่นเยอะไปหน่อย You must solve a ถูก riddle ก to ฎหมายก็อย่างเงี้ย enter. แหละ I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? ใครอยู่นานกว่าผีกับโปร Ghost โต or ไก a poltergeist? A non-being can never have been. นอบิงแคนเนเวอร์แฮปปี้ อ้าว คือหมายถึงว่าอะไรวะเราไม่เคยมีอะไรอยู่เหรอเรื่องนี้ Well ประ done. มาณนั้น Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ภาพแม่งสวย สวยจริง มีเสียงนกบินด้วย นกปีนนี่บินทบาท ได้มาเยอะอยู่อะทั้งข้าวสารทั้งมาม่า Looks like everyone's gone. Better head to the common room. เหมือนทุกคนจะไปกันหมดแล้ว อันนี้คือห้องของเรา อืมไอ้ยมันมีเป็นเวพอยต์อะในมินิแมปเห็นปะต้องไปทางตามเวพอยต์ป่ะ มันน่าจะให้ลงบันไดอ่ะ อืม แต่เดี๋ยวขอส่องห้องก่อน มีอะไรให้เก็บด้วยปะ ไม่รู้เหมือนกันดูอยู่เนี่ย เปิดประตูมา Excalibur นอ โปสเตอร์อะไรเนี่ยควิดิ โรเซอร์ควิดิต ยกเลิกไปแล้ว นักเรียนเซ็งก็ทวงออกจากห้อง เอ้ยจริงๆมันน่ามีควิดิตแบบ เฮ้ยโอ้โห อ้าวอะไร แตก โซน เฉยอะไรเนี่ย เอ้าหายไปเลย อะไรกันเนี้ย อันนี้ลูกใครเนี่ย รูปของใครสักคนนะกูคิดว่า น่าจะเป็นใครสักคนที่ทำเรื่องดี ทำเรื่องดี ๆออกอะเปิดประตู ๆเอ้ยแต่จริงๆกูว่ามันควรมีแบบมินิเกมควิดิตมากเลยนะ เอ๊ะ เ มันให้ขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ ขึ้น มึงก็ ก่อน ลงข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้ขึ้นไปก่อนไม่รู้อะ อ้าวชื่อบนว่ะถูกด้วย อ้าวถูกเฉย Everybody knows you're in remedial อันนี้กดได้ เกิดอะไรขึ้น starting Hogwarts โอเค แค่หมุนวาสวิต ถ้าเดินเข้าไปจะฟันหัวป่าวะย่อนะย่อมุดเข้าไป กด C กดคอนโทรเลย ย่อ ไม่ได้อะ ย่อไม่ได้ แบบมุดลงไป อ๋อ ปุ๊บแม่ง นี่ ประ ไง หาร เฟสมันขึ้นเนี่ยให้เราอินโทรดิวมี3 อ๋อ คน แนะนำตัว เอมิด That's just Everett. brilliant, Amit. ซามันธาเอาใครดีวะ You think you could? ไปดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาก่อน That is not how that. ไอ้ดูเนิร์ดแม่ เอมิด ของกล้อง ทำอะไรเนี่ย แล้วเราเดินไปหาคนอื่นก่อนเผื่อได้แบบมันอินเทอร์ดิวได้ตัวเดียวหรือเปล่าหรือว่าอินเทอร์ดิวได้ทุกคนไม่รู้ ไม่รู้เลย 2 หน้าแต่ละคนก่อนหน้าตาหน้าครบเอา ซามันธาแน่ๆเฮ้ยโอ้โหเรากดที่ผลไม้ได้ แดกแม่ง เอ้ากินของจริงโอ้หมดลูกเลยนี่ไงซามันธา made the mistake of leaving my potions ครับ home เดี๋ยวคนสุดท้ายนะครับเอเวอเรตอ๋อนี่ไงยืนอยู่ตรงตู้แอบ ใครสวยสุดเลือกคนนั้น แอบใครวะ Should be interesting. แอบใครสักคนละมึงไอ้นี่เป็นผู้ชายไปแนะนำตัวผู้หญิงก่อนเลย แสดงว่าเหลือเฮ้ยโอ้โหใครเนี่ย วิญญาณ ตามไปได้ไหม ชายสวยอยู่นะมึง ต้องพาเราไปไหนเนี่ย ไอ้นี่อะไรหญิงสีเทาอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่เขาเรียกกันในบ้านเรเวนโคว์อะ โอ้ยชนทำไมเนี่ย
เสียงตอนโดนชนนี่ร้องอีโรติกมากเลยอ๋อไปเราไปลงเควสกันดีกว่าเพื่อน อ๋อวิ่งเลยวิ่ง ไปคุยกับผู้หญิงก่อนเลยคนแรก This should be interesting. I'm not sure this is the right spot. หรือนายอยากคุยกับผู้ชายก็ได้นะเพื่อน คุยละสมันธานี่แหละเฮ้ยเธอรักต้น I ไม้ want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is เสียง Dittany used in เสียงเขาดู Wiggenweld ไม่ค่อยเข้ากับ potion? หน้าเขาเลยนะ Is. Looks like ครับ someone's been เขารู้สึก studying แบบ up on their สำ potion เนียงเขาหน้า making. จีนๆหน่อย Actually, อะไร Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. เขาพูดถึงศาสตราจารย์ฟิกเราเมื่อกี้ เฮ้ยเราต้องเทิดทูนเขาดิ ต้องอวยเขาหน่อยดิเขาชอบที่เขิน โดนอวยแล้วเขิน Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. โอ้โห อยากคุยต่อปะไม่อยากคุยอะนะ เฮ้ยเราต้องถามเขาเรื่องต้นไม้ดิ โอเค คุยต่อ มีคำถาม An สองคำถาม affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps. ปกติพวก But ต้น it ไม้ runs หน้า in ต้อง my เป็นทัฟเฟิลพับ family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. มีนักเรียนปลูกอะไรนะอินกิเรียน เครื่องส่วนผสมอ่ะไหนๆก็คุยแล้วคุยให้หมดเลย Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, Professor cares Warwick. where you get your ingredients, as long as your that's brews are all Professor. perfect. ไม่รู้ หมดแล้ว It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. เด็กใหม่นี่มันเป็นที่รู้จักของทุกคนเลยเหรอวะเนี่ยแสดงว่าคุยได้ครบ3 คนเลยไป ทุกคนได้อย่างนี้เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยมันลอยได้อะ เชี่ยเก้าอี้ลม เฮ้ย เฮ้ยนี่มันบั๊กหรือเปล่า ไม่รู้ บั๊กเก้าอี้ลม นี่มันส่องอะไรถามมาหน่อย ผู้ฝึกตนชัดๆเมื่อกี้ Why, hello. Would you like to take a look? เฮ้ย ดูไหม เอาไง ดูไหม อยากดูว่าเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมีผู้หญิงอาบน้ำอยู่เนี่ยกูนั่งส่องตั้งนาน Can't see too much in the day. เนี่ย Well, เห็นไม่ค่อย except ชัด for บอก stars มัน like บังนะ Sirius, เป็นไงล่ะ Canopus, เพื่อน Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. ไอคนนี้นี่มัน It's invigorating. You อะไร will นะ adore astrology astronomy. วะ Professor ชอบ Shaw is เกี่ยวเรื่องดาราศาสตร์ incredibly knowledgeable. เราต้องสนใจก่อนสน I ใจ hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. อย่าสร้าง I ศั have ตรูใน good วันแร news ก for นะ you. ใช่ You are most definitely เราต้องเป็น taking มิตรกับทุก astronomy. คน It is required ใคร for ว่าอะไร all ดีๆ 50. ไว้ก่อน ใช่ You will be มันจะมี enthralled เนื้อ with เรื่อง the บอกว่าเป็นแบ tower. บตัวละ Plus, ครเรา the ก็สู่ quality ดักไซด์ป่าวะ telescope can show you อะไรนะ things you ตัวละคร never เราจะเข้าสู่ dreamed ดัก of. ไซด์ได้ไหมวะ I แบบ suppose ไป I'll ซื้ see อ you แบ in บ class then. ไม่แน่ใจอะแต่ Oh, ถ้า and speaking มี of ให้เลือก class, ช้อยแบบนี้ก็ better อาจ get จะ my เป็นไป first ได้ one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. อ้าวไม่ให้เลือกอันเดียวแล้วจบเลยแล้วมันไปไหนเนี่ย มันไม่อยากคุยกับมึงไงมันอยากคุยกับผู้หญิงมากกว่า โอ้หมุนลูกโลกสักหนึ่งทีเพื่อความมันเฮ้ยมัน เพื่ออะไรก่อน This should be เฮ้ยมันขึ้น interesting. ข้างบนว่ะ ลองตามมันไปดูปะ
วิ่งตามไปไหนวะ อ๋อ งั้นแสดงว่า อันนี้ งั้นแสดงว่า AI แต่ละตัวในเกมนี้นี่คือบอกว่าเหมือนมี activity ของตัวเองเลยใช่ไหม ก็น่าจะใช่งั้นเราต้องจำหน้ากับชื่อไว้นะเนี่ย กูจำไม่ค่อยเก่งซะด้วย At the right moment. ลืมชื่อมันไปแล้วเมื่อกี้จำผู้หญิงได้อย่างเดียวสเวนท่า อืม ทรงโคตรติ่มเลยนี่ One moment. Watch this. เฮ้ยโอ้โห เอ้ย ไม่ติด โอ้ย แล้วมั้งโยนระเบิดเนี่ย เชียร์ไฟเดียวโห Someone threw a dung bomb. ร้ายกาจ เอ็มมันโยนระเบิดขี้มาวะ That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose mình I lâu- hoped lâu it would tay đai lighten như vậy the rồi. mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. ตัวละครเราเหมือนจะหลับอ่ะ ก็มึงเลือกคนดูดบ้องมาเพื่อน ให้ดูเราต้อง forward พอ my first day ครับ I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. ต้องเป็นคน Glad to ดี hear ก่อน it. วันแรก Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, แหมแล้วบอก not all ติ่ of ม the ไม่ติ่ม tricks ไป I ดู play ใน are เกม simple โอ้ as a ไม่ก็ tossed ติ่ม dung นี่หว่า bomb, ดู and I'm วัน still แรก here. วันแรก Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bong back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. Professor You'd best not keep her waiting. อ่าศาสตราจารย์วิสลีย์เขาตามหาตัวอยู่ อันนี้คือมาคุยรูปปั้นเลยหรือไง อ๋อนี่ไง อ้าว ให้เลี้ยว ให้ ข ลง วา โอ้แต่สวยปะ สวยจริง ได้ยินเสียงคนพูดด้วย อืม ได้ยินเสียง มี ตัวละคร environment พูดตัว NPC เฮ้ยทำไมมานัดเจอตรงนี้เนี่ย Good morning. ดักตีหัว I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for ไอ้ a long อัศ time. วินนี้ปะเนี่ย ในโลกมืดเมื่อกี้ Well, you are เลยค here. ล้ายๆอยู่นะ Make the most of it. แต่ดีไซน์แบบ You มิ only นิ have มินิ one ไอ first ตัวนั้นตัวใหญ่ day หน่ at อย Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. โอ้ Here you are. ซีเรียนอะ ลอย นี่มันในสื่อของไลฟ์หรือเปล่า อะไรออกมาเต็มไปหมด What the hell is that What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ซีเรียนของเราว่างั้นแหละ มันเก็บไปแล้ว เฮ้ย Thank you, รู Professor. ปปั้นอัศวิน What ข do ยั you บ mean ได้ it will keep track เปิด of มาโยก what's มันนิด learned? หนึ่งเมื่อกี้ เฮ้ยมันเงยหน้าเลยไม่ได้โยกอะ Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk Sắp with phát me hiểu đạp and vào we shall phần put hùa. it to the ปลอด test. ภัยปะเนี่ย เอาใครเนี่ย เดินมาไหม อ่ะเขาให้ตาม โอเค เป็นอัศวินพิทักษ์ห้องว่า ระแวง The guide will give you opportunities to เขา practice เพิ่ง your บวกมานะ magic and educate yourself about ยังจด wizarding จำได้ lore. อยู่ ความเจ็บปวดนั้น3 แผล หรือเปล่าวะโดนไป3 ดอกวะ น่า ตอ จะ นที่แล้ว เกินเนี่ย I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. โรงเรียนนี้นี่ชอบทำบันไดวนเนาะ ในแง่ที่คุณจบโยธามาคุณคิดว่าการสร้าง Why แบบ don't นี้ you cast ดีหรือไม่ดี Revelio on this bust and see what Hawaii. details the field guide can provide? ดีครับ ในแง่ของความสวยงาม จากการใช้งานแหละ
ก็ดีครับสำหรับบางคน แล้วคุณชอบไหมครับบันไดบน ชอบครับแต่บางทีก็ไม่ค่อยชอบ ตกลงมันแปลว่ามันชอบหรือไม่ชอบปะ ชอบเป็นบางเวลา อ๋อโอเคโอเค อันนี้ เขาให้ไล่รีเวลิโอกด R เรเวนคอร์เบิร์สไม่น่ามีอะไรachievement อะประมาณนี้เหรอ ใช่ มันก็เขาจะให้เราสำรวจโรงเรียนแล้วก็มันจะมีข้างซ้ายอะเป็นเลเวลด้วย อ่าฮะ นั่นไง ใช่ใช่ ฟิลไกด์คือทางเดียวที่ได้เลเวลแสดงว่าเราต้องคอยเก็บไปพวกนี้เหรอ โอ้เนี่ยมีเยอะเลย มีคอมแบทมีเควสเอ็กซ์โพเลชันมี5 อย่าง อืมโอ้ว่าหมดเวลาชีวิตแน่นอนเก็บดิถ้าเล่นเก็บทุกอย่างอะนะ นั่นนะสิ ถ้ากูเล่นน่าจะมี200 ชั่วโมงหรือสอง เฮ้ย Keep your eyes open for more opportunities like that. เฮ้ยผมคน inside นี้จริง and outside of เล่ the นไฟนอล castle. เนี่ย โอ้โห เนื้อเรื่องแบบเพิ่งมากลางเกมอะคือกูเวล90 แล้วอะ No time to waste. You've classes to attend. ในเวลาไปเรียนละ กดได้ อ่ะ นี่แหละคนเลยแล้วไงต่อวะ อะไรเอ่ย ให้ทำอะไรครับเนี่ยโอเพนเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ น่าต้องไปไขปริศนาอะไรบางอย่างก่อนเนอะ ใช่ Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. จุดฟ้าทาวเวล ทาวเวล ก็ในห้องนั้นเมื่อกี้มีอันหนึงไงไอ้ตรงที่คุยไอ้แว่นเนี่ยที่ปาระเบิดขี้อะ ซูมเข้าซูมออกได้ โมเดลสวยดีน่ารักดี สวยสวย ว่าเป็นลานควิดดิกอะอยากเล่นควิดดิกคือไงมันต้องกดวาร์ปเลยเหรอหรือว่ามันแค่ให้มาดูเฉย เอ้าไปเลย โฮลี่ โอ้โครงกระดูก And เลย here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to วาร์ปถูก Central ซะด้วย Hall. เมื่อกี้กดปัวไหมหรือมันกด You ได้อั can นเดียว get almost ไม่ใช่ anywhere มัน in the castle มันขึ้นเป็นสี quickly เขียว from อยู่อัน Central เดียวไง Hall. อ๋อ Always something happening here. It's the heart of the เกลียด hive. ท่าเดินลงบันได Our King's Cross station, so to speak. ออกกำลังกายจ็อกกิ้ง That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. เราถามโปรเฟสเซอร์เขาทุกอย่างเลยแล้วกัน What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Defense Against the Dark Art Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls.
A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. อ้าวไปซะแล้ว คุยป๋าก่อนเลย จานกลับมาแล้วจาน It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? นั่นมึงพูดเลยI hope I didn't see too much กว่าต้องบอกเขาตรงๆแหละ เอางั้นเหรอต้องพูดตรงๆเพราะเมื่อกี้อาจารย์มาได้ยินแล้ว It was nothing ไม่มีอะไรจาน คนดี She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. มีเควสได้ทำละอันนี้น่าไปเป็นเควสไปเรียนหรือเปล่า
นี่ไงไป against dark arts ก่อนป่ะป้องกันจากศาสตร์มืดอะไรสักอย่างชื่อ อีกอันหนึ่ง ภาษาไทย ชามคลาสมี2 อัน ชามคาถาสอนเวทมนต์สอนคาถาเวทมนต์พื้นฐานเลยป่ะ ดาร์กอาร์ตก่อนเลย The map is ป้องกันตัวจากศาสตร์มืด enchanted ก่อน to เลย help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. น่าจะมีเรื่อง with ดีๆเกิด classes ขึ้น and แห a ละ trip เรา to ต้องเลยป้องกัน Hogsmeade ตั for วก่อน supplies, including Okay. your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about Ollivander our เมื่อกี้ที่เขาพูดถึง mysterious เป็น locket. For now, คนขาย focus on your classes and pay ไม้คาถา attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไป let's go ไปเรียนป้องกันตัวจากศาสตร์มืดอะไรเนี่ยกด V ชามคอมเพส อ๋อวี มันจะเป็นบอกทางซื้อออกมา เป็นเวพอยต์เป็นเวพอยต์ เอาไปไงครับเนี่ยโอ้เอาเปิดเฉย กูตกใจด้วยเมื่อกี้งงไปแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เดินมามันไม่เปิดอยู่ๆมันก็เปิดเฮ้ยโอ้โหเอาตัวกระแทกประตูเปิดเอ้ยนี่ไงชามคลาสอยู่ตรงนี้แต่เราไม่เรียนนะครับเอาลูกโลกอีกแล้วหมุนซะหน่อย อันไม่ได้ แน่นอนเฮ้ยมีลูกนึงเอาหมุน ไม่ให้หมุนทุกลูก หมุนอีกสักทีก่อนเข้าห้อง เดินผ่านมาดิซนโคตร เฮ้ยโอ้โหลูกตาอะไรเนี่ยอันนี้ใครครับเนี่ยคุณเป็นใครครับพูดคนเดียวด้วย Off ปา on สิงห์ลี another ในสิ adventure, อ่า are we? ที่ให้เก็บเอ้ยไม่ใช่ เปิด นี่ฟาส Waypoint อันนี้ฟาสทาวเวล เวพอยต์เวพอยต์ เริ่มเฟสกันเลยโอ้โห นี่แห ฝ่า ละ ย ทางของเรา บวกกันยับ เซบาสเตียนชอโล Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. ลงดีๆครับ It ค่อย was ๆล a ง token from the Great Poacher Raid of 1878. No Alay. doubt you've heard of it. ก่อนแล้ว You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ตายคนนี้ดูเฮียบดีว่ะ To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? เอ้ยนั่ A น levitation คน charm? ที่ปาดังบอม A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? เรวิโอซ่า One คา thing ถา I've ที่ learned as an ยกของได้ unspeaker is the value แต่มาใช้ในการต่อสู้ได้เหมือนกัน of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เป็นอาจารย์แบบทรงอาจารย์วิทย์เลยนะ เอา ทรงเพียบๆเนี่ย เวทมนต์ใหม่ เรวิโอซ่า easy Levioso. ลอยไหมลอยแล้ว อัจฉริยะชัด แน่นอน ๆ the first time cast Now, let's try something a little larger. โอ้เอาที่ใหญ่ขึ้นโอ้โหอันนี้เลยเหรอ ไม่ทรงอาจารย์วิทย์จริง ดูแบบเพียบๆอะใช่เลย Let us begin with a basic cast. ตีธรรมดาก่อนหรือเปล่า basic cast See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent.
as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. อารมณ์ว่าเลโอซ่าคือคาถาทำลายบาเรียหรือเปล่าแล้วก็ใช้โจมตีได้Very ทีนี้ถ้าเห็นสีทองก็คือต้อง the ดูเลโอ best ซ่า way ก่อน to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel. มันบอกว่าได้เวลาแล้ว Basic cast and Protego. ทาง You ของ may เรา begin. ยินดีต้อนรับสู่ฮอกวอตส์เมื่อกี้บอก This should be easy. มันบอกว่าอุ้ยอันนี้น่าจะง่ายนะนี่ I ตักตียังวะ do enjoy dueling. ต้องบอกด้วยเยเจสทุกฝ่าย Don't always do โอ้โห this. เซบาสเตียนปรบมือ Not bad for a beginner. You give as good as you get. เด็กลิซิลี่ดูกูสตีเหมือนเดิมเลยเนี่ยยิ้มกิ่ม I put ช you นะ on ไง the spot, ยิ้มแบบ and ตา you ค้ำ rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank Yeah, you, but Professor then- Haggard. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is ที่ dismissed. คุยกับเซบาส ในเวลาเลิกเรียน เอ๊ะคุยได้เหรอ Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. ฉันไม่ชอบสู้นะ ไม่ ฉันเป็นมิตรนะ คุยได้ทุกคนเลย You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. นี่คนที่ปาดังบอม ไอติม If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. ก็แค่เป็น แต่เมื่อกี้จากคำพูดผู้หญิงนี่คือเห็นบอกว่าเซบาสเตียนที่เราเพิ่งตกไปนี่คือมันเก่งอยู่นะ มันเก่งใช่เขาเครียดอะไรกัน Always thought Levioso was for first years. Not anymore. นึกว่าเลเวลซ่าใช้กับคาถา Nice ใช้ work. เป็นแบบของพวกเด็กปีหนึ่งตอนนี้น่าจะไม่ใช่ซะแล้ว I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. นี่เป็นการสู้ของมึงครั้งแรกแน่ๆเราบอกไปเลยไหมว่าเราเคยสู้จริงหรือว่าเรายังติ่มอยู่ถ้าอยากจะเกทับกูว่าต้องบอกกูไม่เคยสู้แต่มึงแบบแพ้กูอ่อน ก็ต้องเนเวอร์อยู่แล้วนี่ต้องเนเวอร์อยู่แล้ว In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ดูน่าสงสัยนะไอ้ที่องค์กรที่ว่าเนี่ย นั่นดิ South Services ข้างล่างน่ารู้น่าสงสัย Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. เริ่มชักชวนเราแล้ว So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure กู I'll เห็น see you ชื่อ soon. บทแบบซันชัย Perhaps เบอร์เดส somewhere ตี้กูโคตรชอบ unsanctioned. เลย We'll see if your ดู performance จะมี today เรื่อง was ดี sheer luck
แน่นอน Your actual skill. คนนี้มาพร้อมกับ Look เรื่ for อง Luke ดี and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. เหลือไปเรียนอีกคาบหนึ่งก็ต้องมาเควสไหมเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยได้ได้แหละขึ้นแล้วนี่ลงข้างล่างเพื่อนแต่แสงสีสวยอยู่นะ สวยดีเฮ้ยอยู่ข้างบน เฮ้ยนี่แบกอะไรเนี่ย แต่เพื่อนเล่น ROV ชนจะล่วงไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะกูชอบสุดตอนเก้าอี้ลมเพื่อนที่อ่ะ เฮ้ยเลยดู อย่างเอา เฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรมีเฮ้ยหกหรือเปล่าเนี่ย โอเค เฮ้ย เอา มีควันออกมาด้วยนะดูดิพอโดนสกิดแก้วก็หายว่ะขึ้นมาเกินไปชั้นหนึ่งเพื่อนหรือว่าอยู่ตรงมูลวะถูกแล้ว เฮ้ย ไปชั้นเหรอ ขึ้นไปอีกนะเนี่ยแล้วขึ้นทางไหนพอเวพอยก่อนกูต้องมาร์กกันแหละมาร์กแล้วกด V เอาเลือกเฮ้ยแมวแมวขนเรียบเชียโอ้แมวกลนด้วยแมวกลนนี่คือแมวชอบนะ ขู่หรือเปล่าเฮ้ยใครอ่ะงั้นแสดงว่ากอบลินที่มันนอนกลนนั่นคือมันก็ชอบเราเหมือนกันเลยขึ้นตรงนี้เนี่ย Last time I saw you dragon. เฮ้ยโหขึ้นมีอีกเหรอโอ้มาร์กดีกว่าหรือว่าเรายังไม่ได้มาร์กเพื่อนเหมือนมาร์กไม่ติดช่างมันวอลเลเวอร์น่าขึ้นอีกชั้นใช่นี่ไงวิชาเวทมนต์คาถาอ้าวใครสอน Here behind you there is an open seat here Thank you ชวนเราไปนั่ง Hello I am เป็นสาวซะด้วย So you are the new student Have you met Professor Ronan yet Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Do you even remember how to perform a basic summoning charm? คาถาซัมมอนคืออะไรวะ นั่นสิโยกด้วยนะ It seems that we are in dire ที่เขาบอก need ไง of อาจารย์คนนี้เอนเตอร์เทนเก่งไง Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ ไอคิโอไอคาถาที่มันดึงสิ่งของเข้ามาใส่มือ Accio,
โอ้โห That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, แสดงว่า everyone. That's คนเก่ง enough of ใช่ไหม that. เนี่ย Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. เอาไปไหนอะ เราศึกษา ไปไหนอะจา บอก น กูบอกเลยถ้ากูเล่นบ้านซินเทลีนนะกูจะเล่นให้คนส้นตีนที่สุดกูบอกเลย อ๋อพามาข้างนอก พามาบวก น่าจะมีเรื่องดี I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Yeah. อันนี้คาถาอะไรอาจารย์ So why don't we have our newest student start us off? จานที่ผมทำอะไรครับเนี่ย เอาเด็กใหม่มาเริ่มก่อนเลย เริ่มทำอะไรวะ นั่นสิ ไอคิโอ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more. That's it. Stay focused. อ๋อเดี๋ยวดึง มั มาน ต้ แล้ อง วก็หยุด ให้หยุดมันต้องหยุดตรงช่วงประมาณ50เนี่ยจะได้คะแนนเยอะไอตรงสีฟ้า Splendid. โอ้โห นิดเดียวปล่อย Very good. เยี่ยม โอ้โหได้ลูกสุดท้าย เกิดแกได้รู้ Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. เด็กบ้านกริฟฟินดอร์ถูกเชิญขึ้นมาให้มาแข่งกับเรา Just as before, เขาให้แข่งกันแล้วตอนนี้ you are playing red. Clear? Yes, sir. แข่งเฉย เขาเล่นลูกแดง Watch this. เขาเล่นลูกแดงก่อน แดงได้กี่คะแนน แดง50ดึงลูกแดงลงมาเลยได้ป่าวะ ไม่รู้ There we go. คอร์สรูลองกดเคดิsomeone won as far as you can โอเคแข่งแต้มกัน เฮ้ยกูมีไอเดีย มึงน่าจะดึงลูกสีฟ้ามึงมาชนลูกสีแดงให้มันหล่นได้เว้ย ลองไปยืนฝั่งซ้ายดิมันเดินออกไปได้ปะแล้วก็ดึงลูกสีฟ้าเนี่ยไอ้ลูกที่ใกล้สุดเนี่ยกระแทกลูกสีแดงแม่งลงไปเลย ลองดูน่าจะทำได้นะ เอ้ยไม่แรงพอ That's it. Here we go. ไม่แรงพอใช่ เอ้ยกูว่าลองดู น่าจะทำให้แต้มมันตกได้ น่าจะต้องทำอย่างนั้นเองชนะมาดูแล้วนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดึงมากระแทกลูกแดงแม่งลงมาเลย เยี่ยม I will get you back for that. เดียเคมาบอกเดี๋ยวกูจะเอาคืนนี้ แขนเอ้า ดึงแรงๆเลยมึงลูกสุดท้ายกระแทกแม่ง ได้แต้มแค่30มา จา ยิ นหัวจานบังอ่ะ แรงกว่าเชียร์ดึงมันไม่ได้50เหมือนกัน Perfect ไม่ score. เป็นไรแต่เรามี3ลูกไง Remarkable. แต่เราได้50อีกลูกนึง ใช่ เพิ่มแต้มให้เขาแต่เราชนะอยู่ดี ก็เราทำเขาหล่นเป็นลูกไง Let us make งั้นอย่างนี้ this คนเล่น bit ก่อน more ก็เสียเปรียบอยู่ interesting, อะ shall we? อาจจะไม่ก็ได้นะ จานยิ้มใหญ่เลยจานเอาอีกเหรออุ้ยโอ้โห โอ้ I think we are well past interesting at this point.
เพิ่มความยากเข้าไปอีก I'll say. มาเล่นก่อนมาเล่นก่อน Enough chatter. Focus now. You will need it. ต้องจับทามมิ่งดีๆเพื่อนเรา Settles it all. Watch this. ได้40 There เอา we ไง go. เล่นมุกเดิมปะลองกระแทกลูกมาให้หล่น Accio. แรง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  Excellent control there. ว่าต้องดึงลูกเรามากระแทกลูกเราอีกทีหนึ่งอะให้ลูกสีแดงมันหล่น ใช่ อย่างน้อยตัด แต่ แต้ ว่า มมาได้ลูกหนึ่งก็โอเค แต่ว่ามันเสี่ยงนะ เพราะว่าลูกสุดท้ายอาจจะไม่เข้า50ก็ได้ ไม่แต่ลูกเราไม่น่าหล่นไงซึ่ง ก็รู้ว่าไม่หล่นลอง เนี่ย ก็ได้ ปั๊มลูกเดิมอะลองดูอย่างน้อยเอาลูกมันตกไปสักลูกหนึ่งอะ Typical lesson, is it? Not that I mind. ความเสี่ยงคืออย่าไปติดรัง ไม่ติดหรอกมาให้มันขยับกัน Accio. บุก หล่นไหม หล่นไหม หล่น เยี่ยม อย่างนี้ชนะแล้วว่า Well อย่าง played. นี้ชนะแน่นอน well play Let us see this. เดี๋ยวเขาดึงคืนกูฮานะ อ่ะ เอา ถ้างั้นลูกนี้เราเล่นเพย์เซฟก็ได้ ดึงแต้มมายังไงก็ชนะตอนเนี้ยเล่นชิวๆเลยลูกสุดท้ายมันจะปั๊มอีกเหรอ ปั๊มให้มันได้50เหรอ ต้องดึงผ่านตรงกลาง I อะ know ดีสุด everyone is watching, อ่า but truly, you are doing quite well. ยอดเยี่ยม 2 perfect rounds. You're a natural. เย้เขาชมว่ามีพรสวรรค์นั่นเนี่ย เฮ้ยโอ้ย ออนวาโด Very good, both of you. Well done. เฮ้ยเอาอีกแล้วจานพาไปที่อื่นอีกแล้ว ตุงซันชัยเบอร์เนสตี้ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เดี๋ยว Class is dismissed. ไม่ Gather ใช่ your ไม่ things ใช่ on the way เป็น out. นักเวทอันดับ1 Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks เนี่ย to become ฉันดูถูกนาย proficient ไป with หน่อย Accio. แหม Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. แหมคุยกับผู้หญิงต้องแบบดูดีๆนะโอ้นี่ไมโอนี่ มันดูเลตาไปนิดนึง That's good to hear. โอ้ It's อะไร a lot วะ to take in ไม่ all ดาร์ at กเลย once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world Left at a Uganda. new school in a new country. ไม่ใช่วากันดาใช่ไหม This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. Ui. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to Ui, mention king, quite king, convenient if king. one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a แสดงว่าคน wand. ประเทศมันนี่เจ๋ง It นะ seems very แบบไม่ต้องใช้ dramatic. ไม้กระทาก็แบบควบคุมเวทมนต์ได้ Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But Oh, itโรงเรียน never นู้น seemed คือใหญ่กว่า intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah,
I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Yeah, until next time. Of course, you can use Charlie. Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you would. You'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. จานอยากคุยอะไรกับเราว่ามา จานคุยอะไรกับผมครับ You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. น่าจะได้เวลาที่ดีแล้วหรือเปล่าตอนนี้ ใช่ครับก็พวกเรานะครับแฟร์เพย์ก็ขอจบพาร์ท2แต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe กด subscribe สิเนาะเพื่อให้แสบตากันเล่นแล้วกันนะครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ